Meunyoe bak lagu ta-eusi geutu tuha dan muda. Meunyoe bak dakwah neupoh beurakah neupeugah haba. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kiban ibu-ibu, sehat? Bapak Teungku, Teungku-teungku sehat? Alhamdulillahilladzi ba'atsa nabiyyana Muhammadan sallallahu alaihi wasallam rahmatan lil anam. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Al-Malikul Quddusus Salam. Wa asyhadu anna sayyidana Muhammadan abduhu wa rasuluh. Afdalul anam. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa ashabihi sadatil kiram. Wa sallama tasliman katsira daiman ila yaumiddin. Amma ba'd. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima. Sadaqallahul azim. Wa qala an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam fil hadits, "Man ahabbani kana ma'i fil jannah." Sadaqa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Hadirin wal hadirat, sidang pendengar tausiah yang dirahmati Allah. Buat langkah utama saban sare geutanyoe sabe tapujoe Po teu Allah Subhanahu wa Ta'ala deungon ucapan geutanyoe, alhamdulillahirabbil alamin. Kemudian seulawat beserta salam sama-sama geutanyoe baca kepada Baginda Rasulillah sallallahu alaihi wasallam deungon ucapan geutanyoe, "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi ajmain." Hana tuwoe takzim penghormatan kamoe nyang paleng utama keupada Teungku Geuchik gampông geutanyoe nyang mulia, Teungku Imum gampông geutanyoe Yang mulia tuha peuet tuha lapan, tokoh-tokoh dalam masyarakat, ketua pemuda, penerus bangsa, ketua dusun, yang terhormat, yang kamoe muliakan, dan teurimong geunaséh kamoe keupada teungku-teungku panitia acara dakwah geutanyoe malam nyoe. Dan juga terima kasih kamoe keupada teungku son, teungku son sistem nyang nibak malam nyoe ka beususah payah juga untuk neusetil suara yang sangat luar biasa. Masya Allah. Pakon meunan mi? Beurokon jameun gohlom na ata-ata lagée nyoe. Dakwah jameun nyang kheueh ceurobong ték geuikat u pucôk u tadeungoe su lam tanoh deh. Uroe nyoe deungon na sound system, alhamdulillah su ka mangat tadeungoe. Ureuëng-ureuëng pih ka lagak su lagée lôn malam nyoe kon hi lagak su. Peudahai boh pané ngon tring teuplah lagak tring. Nyan ban neukira. Tapi alhamdulillah, maka ucapan terima kasih kepada teungku sound system nibak malam nyoe. Semoga berkah usahanya neubri lé Allah Subhanahu wa Ta'ala. Teristimewa takzim penghormatan kamoe kepada seluruh ureuëng syik kamoe, Abu Teungku Abi Walid Walidi, Abon Abah. Sangat-sangat kamoe muliakan gurée-gurée kamoe nyang berhadir nibak malam nyoe. Semoga dengan kehadiran guru-guru kita pada malam ini, acara kita diberkahi Allah Subhanahu. Amin ya Allah. Dan pula yang sangat kami muliakan, seluruh ibu-ibu, mak, ummi, cupo-cupo, mawa-mawa, muda-muda, mudi-mudi, nyang ka lheueh kawen, nyang gohlom kawen dan ka lheueh sunat. Insya Allah bak malam nyoe geutanyoe mandum teumasok umat Nabi Muhammad yang dirindukan olehnya. Amin.